أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду, махкахой. Вай тховса дистхилар коьртачу декъехь вайна билгалдаккха лууш дерг, дӀабаханчу баттахь Швецехь дӀаяхана круглый стол хьокъехь и ду. ХӀунда аьлча иза дуккха а дуккха вай наха тӀехь терго латтина болх бара иза, тӀаккха цунна кечам беш, и болх вовшах тоха гӀерташ, дуккха наха дакъа а лаьцнера цу тӀехь. Дуккха нах оцунна ладоьгӀуш бара. Дуккха нах оцунна дикачу агӀорхьа вайна юкъехь цхьана барт тӀе а догӀуш, хӀора вайна юкъехь болуш болу цахетамаш хьал тӀехбовларе сатуьйсуш хиллера. ТӀаккха дуккха наха, суна хаа а хууш, вай ваьшша доӀа а динера оцу гӀуллакх тӀехь Деле доьхуш, вай барт цхьаъ хилийтар, вай цхьана хӀуманна тӀе дерзийтар. Вай тахана ваьшна махкана, къомана тӀееана йолчу халонна а, балонна а цхьаъ санна, вай дерриш цхьана барт, цхьа барт хила вай дуьхьал латтийта. Оцуьнций бен вай толам бац, оцуьнций бен вай къоман, вай пачхьалкхан кхане яц. ТӀаккха Дала вайн доӀанна жоп делла цигахь. Дика вовшахкхетар хилла, цигахь вовшахкхеттачу нахана юкъахь, уьш цхьана барт тӀе а баьхкина, цигахь тӀелаьцна меморандум ю. Вайна ма-хеттара и ца хиллехь, массеран а цига дакъа лацар ца хиллехь, амма цигахь дакъа лаьцначара, и дакъа, и вовшах тосуш болх бинчаьрга массарна а суна Дела реза хуьлда ала лаьа. ТӀаккха къаьсттина суна билгалдаккха лууш дерг, и болх вовшах тосуш къахьегна болу оцу машаран тоба, Идрис Лабазанов коьртехь а волуш, цара бина болчу балха тӀехь царна а Дела реза хуьлда ала лаьа суна. ТӀаккха тӀаьххьара вай вовшах кхета, и вайна таро а йина, и цига оцу горга столе богӀуш болу декъашхой тӀе а лаьцна, царна хьошалла а деш, цаьрга и болх дӀабахьийтина оцу Швецехь хилла болчу маршонан тобанан декъашхошка, цуьнан куьйгалхошна, массарна а оцу веза хинна волчу АллахӀ Делера ял хуьлда шуна, Дела реза а хуьлда. Билггал бакъдолуш, хӀокху ткъа шарчохь ца хиллачу кепара, цигахь цхьа чӀогӀа хаза, вовшийн кхетам болуш, вовшашна юкъахь марзо йолуш, барт болуш дуй, дика и гулам дӀа а баьхьара. Цхьацца нахана ца товш долу хӀуманаш а нисса делла цигахь. Деллехь а, билггал бакъдолуш, оцу юкъахь дакъа лаьцна декъашхой, я и гулам вовшахтоьхначеран цхьанний хӀуьттаренна, гамонна, я цхьаьнций мостагӀаллиций цигахь аьлла хӀума а дац, дина хӀума а дац. Амма хӀокху 30 шарчохь, тӀаьххьара, хӀокху къаьсттина тӀаьххьарлерчу ткъа шарчохь вайна юкъахь кегаделла долу хӀуманаш а, лелла долу хӀуманаш а, уьш а цхьанний цӀе а ца йоккхуш, цхьа а хьаха а ца веш, цхьа а бахьана а ца дуьйцуш, и хӀума дерзадойла а яц, я цигахь къамел дойла а яц. Цигахь шина дийнахь дуккха а къамелаш дира, дуккха а хӀуманаш дийца а дийцира, дуккха а хӀуманаш хаза а хезара. ТӀаккха дуккха а хаттаршна жоьпаш дала а дийзара къаьсттина вай. И жоьпаш далар бахьана иза вайна лаамца дацара иза, хӀунда аьлча хӀокху ткъа шарчохь, тӀаккха къаьсттина хӀокху тӀаьххьарлерчу пхеа-ялх шарчохь оцу барт-маршоно бина болчу, лелийна болчу белхан хьокъехь, тӀаккха цара яздина, майдане даьхна долу къамелаш хьокъехь, цара яздина, кехат тӀедаьккхина, оцу чу даьхкина долу тептарш хьокъехь, цара бина болчу балхо, цара дийцинчара, лелийначо дуккха а нехан хаттарш кхолладалийтинера, тӀаккха оцу хаттаршна жоп дала дезаш дара-кх иза, жоп ца делча ца долура-кх цунах. Цундела иштта и цхьа вай къаьсттина цхьа тоба буьйцу я оцу тоба векалш буьйцу аьлла тарделлехь, и мотт деллехь, иза и Ӏалашо йолуш нисделла хӀума дац шуна иза. Дала мукъалахь, цу тӀехь вай я чӀагӀо ю шуна, я цхьаьнций гамо йолуш, мостагӀалла долуш дина хӀума дац. И хиллиг, леллиг а юкъера листа а листина, вай цхьана хӀуманна тӀе а даьхкина, и дӀадалийта, хӀара вайна юкъахь болуш болу цакхетам чекхбаккха а лерина, и нийят долуш дина къамелаш ду уьш. Нагахь санна оцу къамелех вас хиллачунна, цатам хиллачунна, и ца тайначуьнга, вай цаьрга ваьшна къинтӀера довлар доьху, оцу горга стол массеран а декъашхойн цӀарах. ХӀунда аьлча массаьрца аьлла вай къамел хилла хӀокху тӀаьхьара, хӀокху шина-кхаа кӀирнах. ХӀунда аьлча и круглый стол, цигахь дӀабаьхьна гулам, и буьйцуш, комментарийш еш, дуккха а дӀахьедарш дина наха, заявлениш дина. Цундела оцу хьокъехь цига вовшахкхеттачу нехан, цигахь дакъа лаьцначу нехан дуккха а тхан вовшашца дагадийлар хилла, массеран цӀарах оцу меттехь цатам хиллачунна, вас хиллачуьнга, массаьрга а вай къинтӀера довлар доьху. Веза хин волчу АллахӀ Дала вовшашна къинтӀера а дойла. Дала вешан хӀокху вай тӀебеана хӀокху сингаттама а, бала, хӀокхуьнца вай болуш болу дагалазам и хьалха а баьккхина, вайна хилла йолу вас юха а тоьхна, хиллехь, елахь хьагӀ и дӀа а яьккхина, Дала нийса новкъа довлар лойла вайна, Дала Ша реза волчу новкъахь нисдойла веза Дела. Амма тахана вайн къамелехь цхьацца билгалдаккха лууш хӀума ду, и хӀун ду, хилла долу хаттарш, оцу хьокъехь хӀинца тӀаьххьарлерчу хенахь дина долу хаттарш, нехан хаттарш кхолладалийтинарг а, юха а оцу меттехь дина долу дӀахьедарш ду. Церан хьокъехь вайга дуккха а нах зӀене а бийлина, дуккха а интернет хаамехула, электронный адресехула, кхиболчу гӀирсашкахула вайга хаттарш хӀиттийна наха, тӀаккха оцу хаттаршна Дала мукъалахь вай жоп дала нийят ду вай, и жоп лур ду вай. ХӀунда аьлча вай долуш долу хаттар цхьа а цхьаъ жоп доцуш дита йиш яц, вешан долчу йиш йолчу агӀорахь. ХӀинца хьалхарниг кхузахь хьадаийтинарг хаттар ду. Так, хьалхара оцу меморандум, аша тӀелаьцна йолу резолюци, меморандум хир ю-кх иза. Хьокъехь Барт-Маршо дина заявленех хӀун эр дара ахь, Венера вахархо? Цара цхьаъ-шиъ заявлени дина оцу хьокъехь. Цара дуьххьара дина долчу заявлени тӀехь билгалдаьккхинарг а, уьш билгалдаккха гӀиртинарг а, вай кхеттарг а, вайна, вай кхетинарг а, оцунна хьокъехь вистхир ву со. Хьалхарчу декъехь, цара шайн къамелехь, Ӏумарс а, Сайд-Ахьмада а билгалдаьккхинарг, иза оцу меморандум тӀехь хьалхарчу пунктехь тӀелаьцна йолу хӀуманна тӀехь дара цара хьехийнарг, хӀунда аьлча цара ялийнарг хьалхара, Конституцин хьалхара статья яра, государственный суверенитет и независимость Чеченской Республики неделимы, незыблемы, к полномочиям государственной власти не относятся. Иза Конституцехь билгалъяьккхина положени, билгал бакъ долуш. ТӀаккха цара, хӀинца хӀара вай меморандум царна билгалдаьккхинарг, вай вешан меморандум тӀехь хьахийна долу хӀума хӀун ду? Участники форума единодушны в том, что неправомочные посягательства президента ЧРИ Доккы Умарова на основу конституционного строя Чеченской Республики в Ичкерии в октябре 2007 года сложилась непредусмотренная Конституцией ЧРИ правовая неопределённость деятельности органов государственной власти. Оцу хьокъехь цара бохург, вай билгалъяьккхинарг пункт тӀехь несостоятельность оцу Конституцин авторша, цу диллинчу тӀехь, обеспечение правопреемственности. И правопреемственность обеспечить дан цул тӀаьхьа кхолладелла долчу хьолаш оцу Конституци тӀе а тевжина, вай хаьржина болчу депутаташа тӀелаьцна долу низам. Иза закон о военном положении, закон об обороне. Цу тӀехь билгалдаьккхина ду и правопреемственность. Хьалхарчу Конституци тӀехь вай ши позици ю: президент, вице-президент. Амма и вице-президент, президент, хӀинца вай хиллачу хьолехь, 2007-чу шарахь вайна хӀоьттина долу хьал муха дара, президент, вице-президент, цу шиммо шаьшшинна тӀера декхарш охьа а дехкина, уьш юьстахвалар дара. А и хӀума вай оцу ГКО-ца вай восполнить йина ю-кх и йолуш йолу пробел. Вице-президент, президент, вице-президент, и шиъ а дӀаваьлча кхоллалуш долу хьал. Вай государственный суверенитет, первая статья Конституции, к полномочиям власти не относится, незыблем и прочее. Иза иштта долуш ду, хӀунда аьлча тахана вай долуш долу хьоле вай дилча, вайна, комментарийш еш болчарна кхета дезаш дерг, кхарна хаа дезаш дерг цхьа хӀума ду. Оцу Конституци яздина, и йолуш йолу Конституци, и ахь дагахь Ӏамехь, не то что ахь статьяш еша Ӏамехь, а хьуна и дагахь Ӏама а йина хууш елахь, нагахь санна оцу Конституци коьртачу декъехь долуш долу декхарш и вайна хууш дацахь, оцунна вай жамӀаш дан хууш дацахь, вай и леррина оцу тӀехь вай къаьсттина вай цхьа Ӏилма а дацахь, вайна и дойуш дацахь, И статья еза хьуна чекхдолуш дац иза. ХӀунда аьлча таханлерчу дийнахь, хьуна аса боху, йо, шуна и статья, и конституци егги шуна дагахь хьахьа, муьлха статья ю таханлерчу дийнахь Нохчийчохь действовать деш? Цхьа а статья яц. ТӀаккха оцу конституци тӀехь тӀом баьлча, тӀом болабелча, дукхах йолу норманаш, уьш перестают действовать. Поэтому и предусмотрены другие нормативные акты, которые обеспечивают и призваны обеспечить правопреемственность власти. Это закон о военном положении, закон об обороне, закон о военном положении. И в соответствии с этим учреждён Государственный комитет обороны как высший орган государственной власти на этот период. И бохург хӀун ду, тӀом болабеллачул тӀаьхьа конституционный нормаш действовать дар совцуш хилча, тӀеман хьолехь, вай къобал, вай пачхьалкхо тӀеман хьал хӀотта а дина, тӀеман хьал тӀелаьцначул тӀаьхьа цигахь кхин агӀо ю дӀаяхьа езаш. И агӀо дӀаяхьийта, и оцунна тӀебеанчу харцонна, тӀемана дуьхьало ян, иштта цунна кхуллуш ю и Государственный комитет обороны. Оцу комментарийш еш волу жима оцу къонахчо боху, оцу Государственный комитет обороны функцияш обеспечения обороны и национальной безопасности. Вай тӀеман заманахь кхин хӀун хир ду? Кхин хӀума хуьлийла ма яц, оборонные и обеспечение национальной безопасности. А уьш дерриге оцу ГКО юкъахь предусмотреть дина ду. Цундела вай тахана юха а боху, и тӀаккха а боху иза, Государственный комитет обороны — это высший орган государственной власти на период военного времени. Это соответствует нашей Конституции, тем нормативным актам и тем указам, и указам президента, и постановления парламента. В 99-м году вай тӀелаьцна долу, президенту подписать дина указ о формировании Государственного комитета обороны. Иза законно дина ду, тахана и мел чӀогӀа кӀеда дийцахь, и мел чӀогӀа кӀаддина дийцахь, хӀетахь Асланас йиниг преступление йора бахар, и чӀогӀа хьерадаьлла хӀума ду. Иза цо шена тӀедехкина долу, къомо шена тӀедехкина долу декхарш ду цо кхочушдиниш. Цхьана а тайпара я низам ца дохийна цо, я конституци ца йохийна цо. Иза ца йохийнийла, и низам цо ца дохийна, парламент декъашхошна хаьа, и указ хӀетахь цара тӀечӀагӀдина ду иза. ХӀетахь парламент егги шен регламент, кворум йолуш, массо а депутат шен меттехь а волуш, вай чу тӀом беана, и чом оцу тӀамо вай дохийна даржа далий тӀелаьцна указ хӀетахь яздина ду, эццахь постановление, парламенто тӀелаьцна йолу постановление хӀетахь ю, и указ тӀечӀагӀдеш. Эцу меттехь дуьйна дӀа парламенте функциш чекхйевлла, законотворческий, законодательный, цуьнан конституционный бакъо ю оцу парламенте, предусмотренное Конституцией, решением парламента эти действия приостановлены. С этого времени вступает в силу указ о введении в военном положении и закон об обороне. И в соответствии с этим законом создана государственная структура, Государственный комитет обороны как высший орган государственной власти. Иза легитимный ю, абсолютно. ТӀаккха тахана оцу кегийчу наха, кегийчу наха ала мегар дац царна, хӀунда аьлча цара хьадинчу къамелехь уьш баккхий нах бу, воккха хиларх цхьа а тайпана хӀума хийцалуш дац шуна. Воккха хилар хьекъал тӀе кхеташ дац шуна, воккха вара аьлла, Ӏилма совдолуш дац шуна. И Ӏилма Ӏамо дезаш ду, и хьекъал Делера ду. И Ӏилма нагахь санна хӀинца кхузахь 20 шо зама яьлла оцу кегийчу нехан. 20 шо Европехь хан яьккхина. 20 шера чохь меттанаш Ӏамийна, муьлхха пачхьалкхан мотт Ӏамийна, шиъ университет чекхйоккху иза. Нагахь санна иза дина хиллехьара, тахана оцу къонахашна шаьш дуьйцург, шаьш бохург, шайн деш долчу къамелехь оцу низам тӀе а товжуш, и къамел дан хуур дара царна. Царна къамел дан хаьа царна, уьш кхеташ бу шаьш лелочух, амма цхьа жима галбойла аьлла хета-кх вайна уьш. Дац, хӀунда хета вайна? ХӀунда аьлча цара дина долчу къамелехь харжам бан йиш яцара, 1996 долчу шера чохь вай тӀом дӀабирзинчу хенахь харжамаш бан безаш ца хиллера. Харжамаш бар гӀалат дара, хӀунда, бахьана хӀун ду цара дуьйцуш дерг, договор о мире дацара. Иза чӀогӀа лартӀахь доцуш хӀума ду иза. Договор о мире даллалц пачхьалкх шен пачхьалкхехь тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа харжамаш а ца беш, оцу тӀамо хаьржина долу Ӏедал куьйгалхо дӀакхелхина а хилча, тӀаккха оцу Конституци тӀехь билгалдаьккхина а хилча, и харжамаш муха хила беза, маца хила беза аьлла, тӀаккха закон о военном положении отменить дина, маьрша зама дӀайолаелча, и харжамаш бан безаш бу. Вай хьалхарчу тӀамехь, Зеламха Дорогъо дӀакхелхинчул тӀаьхьа, хьалхарчу декъехь вай дан дезаш дерг вай дира, хӀунда дира, Зеламха дира иза. Оцу цунна хаьара ша хӀун дан деза. Иза политик вара, и ша лелочух кхеташ вара. Вай Хасавюртовский соглашение царний тӀеман толам баьккхинера, а вай бина болчу харжамашца вай политический толам бара иза. ХӀунда аьлча 57 пачхьалкхо церан Ӏуналли кӀелахь. Не то что церан наблюдение Ӏуналли ца дуьйцу шуна ас, мониторинг ца юьйцу шуна ас. Цара шаьш бина харжамаш бара уьш, вай конституци тӀе а тевжина, ОБСЕ-но бина харжам бара. ТӀаккха оцу иза исключительно чӀогӀа боккха политический кхиам бара. И харжам бинчул тӀаьхьа, вай президент хаьржинчул тӀаьхьа барт бохара иза, оцу харжаме бехк бацара, я и харжамаш бар бахьана а дацара. Цуьнан бахьана вайн юкъахь бохкабелла, бохкалуш, эцалуш нах хиллар дара. ТӀаккха оцу наха я пачхьалкх ца лайра, я низам ца лайра, я и харжамаш бинчул тӀаьхьа шаьш хаьржинчу Ӏедална муьтӀахь хир ду аьлла йолу чӀагӀо йохийра. И йохийнарг иза кхин тема ю. Амма и харжамаш барра иза чӀогӀа нийса дина хӀума дара. ХӀинца ас цхьа масал далур ду шуна, нагахь санна Япони, шаьш договор о мире даллалц Россия царний харжамаш ца беш, уьш Ӏийнехьара, уьш тахана харжамаш боцуш оцу тӀехь латта безаш бара иза. Оцуьнца доьзна цхьа а хӀума дац, хӀетахь вай хилларг дац, я хӀокху дуьнен тӀехь лелаш долчу низамца а дац. Иза вайна довза дезаш ду, хаа дезаш ду. Цундела и резолюци Асланца принять йина йолу ГКО, и ша кхуллучу хенахь цо тӀелаьцна долу указ, цо дина долу дӀахьедар, иза конституцина дуьхьал ду бохург, и чӀогӀа лартӀахь хӀума дац шуна, нийса хӀума дац шуна. Шу кегий дацахь а, амма шена ца хууш долу хӀума и хаттар вайна тӀехь ду иза. И вайна тӀехь, муьлххачунна а тӀехь ду иза. Нагахь санна оцу конституци долу хьакъехь и хьалха, оцу шина тӀам юкъахь вай цӀахь лелла долу хьал дарий, Крачковский Къуръан дешна, тӀаккха и тафсир деш, арабевлла лелла болу нах, хӀинца тахана оцу конституцица изза хьал хӀотто гӀерташ делахь, и чӀогӀа ладар, чӀогӀа галдаьлла хӀума ду шуна. ХӀунда аьлча конституци, вай конституци, дуьнен юкъахь лелаш долу низамаш, уьш Ӏамийна, довзуш, оха дуьнен тӀехь дуккха нах бу шуна, вайна юкъахь бу шуна и нах, иштта дуккха и довзуш берш, хууш берш. Нагахь санна оцу конституцица долчу хӀуманна тӀехь цхьакхетам белахь, вай Министерство юстиции ю шуна, оцу министре хатта иза. Нагахь санна шайн, хӀинца вай правительствохь волчу министр юстицига и хатта шайна дола хетахь, тахана хӀокху арахь Европехь, кхин цхьа хӀума а сайн къамелехь билгалдаккха луур ду суна, Ихван Гериханов. Цо оцу круглый столана кечдина, вай къанон кхеташо дина дехарца, хьадаийтина экспертное заключение ю, и заключение вай цигахь еша а йийшар, цхьана сохьтехь сов. Оцунна дуккха а цу тӀехь дийцарш хилар вай. ТӀаккха цо цу тӀехь и билгалъяьккхина ю шуна дерриге а норманаш. Ихван Гериханов таханлерчу дийнахь вайна юккъехь бисинчарах юрист ву шуна, тӀаккха Зеламхица болх бина а ву шуна, Жовхарца болх бина а ву шуна, юха цул тӀаьхьа Зеламхица болх бина а ву шуна, Асланица болх бина а ву шуна, Гаагехь вай делегаци яханчу хенахь Арсанов Вахица цара цига дӀавигина, вай цӀарах цигахь оцу Гаагехь вистхилла, къамел дина а ву шуна, хӀара тӀеман трибунал юй, военный трибунал, общественный елахь а, цу хенахь оцу хьалхара и трибунал кхуллучарна юкъахь декъашхо хилла а ву шуна, дуккха а цу юкъахь болх бина а ву шуна. Цундела, ала дашна, Ихванна а суна цо бина болчу балхана, хӀокху экспертный заключениена а цо дина долчу, цо хьегна долчу къана а цу хьокъехь Дела реза хуьлда ала луур ду, тӀаккха оцу гӀуллакхана тӀаьхьакхиалуш болчу нахе массаьрга а цу тӀехь цуьнга муьлхха а хаттар дан мегар ду шуна, аша динчу хаттарна цо а жоп лур ду шуна, тӀаккха белахь вай Министерство юстиции цара а жоп лур ду шуна, Дала мукъ лахь. Цундела суна кхидӀа оцу меморандум тӀехь и конституци тӀехь долу хӀума кхидӀа дийца а ца лаьа, оцунах дерг вайна кхеташ ду аьлла хета суна. Кхин цхьа хаттар ду соьга дина, ГКО хьо декъашхо вац, ца хилла бохуш, Барт Маршоно аьллачунах хӀун эр дара? ГКО декъашхо со хилла ву. Хьалхара тӀом болчу хенахь хилла ву, шолгӀа тӀом болчу хенахь хилла ву. Аша и хьагайтина долу документ дуй, хӀара первый указ о создании Государственного комитета обороны Дудаев, Яндарбиев, Идигов, Мугадаев, Амалиев, Абубакаров, Масхадов, Имаев, Махашев, Увайсаев, Удугов. Ас цхьа хӀума ду шуьга ала, хӀокху юкъера хӀара указ ара а далале, хӀокху юкъехь болу нисса ах нах, уьш махках арабевллера. Цхьаберш Москва бахнера, цхьаберш Баку бахнера, уьш Турци бахнера. ХӀара шу как раз патрон вуй, оцу Барт Маршо патрон Удугов Маллади, иза Дагестане вахнера. Цундела Джохара кхин керла состав кхоьллара. ТӀаккха хьалхарчу тӀамехь и вай ГКО состав кхузза хийцаелара иза. Жахар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Жахарс шозза хийцара иза, Жахар дӀаваьллачул тӀаьхьа Яндарбиев Зеламхас хийцара, цо иза жимма расширить йира. Баьлла ша президент ваьлча, со командир отдельной бригады особого назначения аьлла, оцуьнан командир вуьтуш, ещё помощник президента по национальной безопасности аьлла, шен помощник ву аьлла указ арадаьккхира. Цул тӀаьхьа цо юха а со оцу ГКО, ша кхуллуш йолчу ГКО юкъе вахийтара, со уже по должности цу юкъехь хила везаш ву. Цундела вай оцу декъашхой дара шуна тӀаккха. Асланца дина долу указ, цо и дуьххьара и ГКО кхуллучу хенахь дуьйна дӀа, вай оцуьнан декъашхой ду шуна, таханлерчу дийнахь вай цуьнан декъашхой ду. ХӀунда аьлча шуьгахь йолу информаци цхьа жимма нийса яц хӀара. ХӀара хьалхалера указ ду, хӀара первый указ. Амма хӀара указ цо динчул тӀаьхьа и состав шозза хийцаелира иза, дац. ТӀаккха Жовхар волчу хенахь цо оцу юкъе Эльза Шарипова ялийра, хӀара со а валийра, Идигов Аъяд вара, Яндарбиев вара, Махашев Казбек вара, тӀаккха Хазуев Хьасан вице-премьер, иза а вара. ТӀаккха и Жовхар дӀа а кхелхина, и обновить йинчул тӀаьхьа Зеламхас иза более расширить йира, шуьга ма аллара. ТӀаккха кхин цхьа хаттар ду меттехь Муртазалиев Аслан хьокъехь. Цо хьо шарӀан суде велла, ахь шена тӀехь доцург кхоьллина аьлла. Оцу хьокъехь Муртазалиев Аслан, суна хаьа, и хӀун ду, хӀун дуьйцу ца хаьа, суна соьга информаци кхаьчна. Суна цхьа хӀума хаалур ду, ас кхоьллинарг хӀун ду. Нагахь санна и стаг федеральный розыскехь хилар, цо иза даре деш ду. ТӀаккха ша Москва вахар, цо даре деш ду. Цо цуьнан накъосташа иза къайладохьуш дац. ТӀаккха цигахь ша барт бина, и Ӏедал эца а эцна, иза Сайд-Ахьмад боху, и продажный Ӏедал эца а эцна, шен гӀуллакх нисдина хьавеана стаг ву иза. ТӀаккха вайна хаттар, кхолладелла хаттар хӀун ду? И оцу Москва а вахана, цигахь ши бутт боккхуш, шен гӀуллакх хьалха тӀаьхьа а доккхуш, ФСБ елахь я ГРУ елахь, цу шиннах цхьаъ ю и, хӀунда аьлча хӀокхо хин долу хӀокхуьнан дов, хӀара уголовный дело кхунна возбудить дина долу иза, хӀара розыске валар десантник хьокъехь ду иза. ХӀокхо цхьана десантникана тоха а тоьхна, оцу тӀехь хӀара уголовный дело а ду, возбудить дина, юха розыске велла а ву. ТӀаккха и структура военный прокуратура лело дезаш ду. И гӀуллакх цигахь я военный, я ФСБ ю цигахь, я ГРУ ю. ТӀаккха оцу шина структури цхьаьнций барт бина хила везаш ву хӀара Москва вахана ша и хан йоккхуш. ТӀаккха вайна ма хаьара, федеральный розыскехь волу стаг оцу Москва и пограничник, Россия муьлхха а пограничный пункт и тӀе ма кхаьчнехь, и арестовать ван везаш ву. ТӀаккха хӀара ваха а вахана, Москва а вахана, цигахь хан яьккхина, тӀаккха цигахь и хан яьккхина, шен гӀуллакх хьалха тӀаьхьа а даьккхина, хӀара стаг юха веана, юха ма веанехь хӀара оцу Австрехь кхоьллина йолу ассоциаци, цуьнан координатор ву аьлла, куьйгалхо а хӀоттийна. ХӀинца вай хаттар хӀун ду, вай цигахь аьлларг хӀун ду? ХӀара вай Швеци круглый столе веача, цуьнан накъостий хӀокхунна подозрение хир йолуш ю, и хӀокхуьнан накъост ву, хӀокхо векал винчу стага хьааьлла ду. Ша цига вагӀахь, ша заподозрить вийр ву шен накъосташ аьлла. ХӀара Москва а вахана, Москвахь хан яьккхина, цигахь шен оцу Ӏедалца, российский Ӏедалца долу хӀума хьалха тӀаьхьа а даьккхина, хьавеача, хӀокхуьнан накъосташ хӀара подозревать ца во, а Швейцари, Швеци вайна юкъа а веана, круглый столехь дакъа а лаьцна, хӀара юха веача, и подозревать вийр ву. Вайна хаа лиъниг, и вай цигахь хьахийниг, и накъостий муьлш бу техьа аьлла, и дара. Иштта хӀара цига вахча подозревать ца веш, а хӀара Швеци веача, хӀара подозревать вен ву. Ну, хӀинца и вопрос вай дӀадаьлла, иза накъостий муьлш бу вайна хиъна, цунна орцах бовлуш ма бу и накъостий. ХӀара ваханийла а хаьа царна, цигахь хиллийла а хаьа, хӀокхунна гондахьа леладерг дерриге хӀума хаа а хаьа, кхета а кхета, амма церан а цунна цхьа а подозрение яц. Амма хӀара цига Швеци веанехь, шаьш доцуш, церан а хӀокхунна подозрение хир йолуш. И ду вай билгалдаьккхинарг. Вайна цхьа хӀума а хаьа, тӀаккха гӀазкхаша тӀе а вахана, цара амнистировать вина волу стаг вуй, иза вайн цӀахь гуш ма буй амнистировать бинарш. Рамзан Кадыров цара амнистировать вина ву. ХӀара Мухьаммад цара амнистировать вина ву. Дудаев ву, Демилханов ву. А уьш егги Путине пехота ю. ТӀаккха хӀара хӀинца хӀокхо и Ӏедал эцна, я Ӏедало хӀара эцна вайна хаа дезаш ма дуй, хӀара стаг вайна юкъахь лелаш хилча, дац? И ду-кх вай хоьттина долу хаттар. Суна хетарехь, оцу хьокъехь ша бан безаш болу Ӏедал цӀарах структура болх бийр бу, и къаьстар а ду, хӀокхо уьш эцна, я цара хӀара эцна. И ду, а нагахь санна хӀокхуьнан вайга цхьа хаттар делахь, оцу хаттарна вай муьлххачу хенахь жоп лур ду, шарӀан суд лур ду, конституционный суд лур ду, уголовный суд лур ду, цхьа а башхалла яц. Вай боьхуш дерг, вай билгалдаьккхинарг иза ду, хӀокхунна тӀехь Цхьа а вай кхоьллина хӀума дац, я вай аьлла, суна ФСБшник ву ца хаьа, я ГРУшник ву ца хаьа, ас и аьлла дац. Ас сара, ас ма-аллара, хӀара цига вахча подозрение ца хилла оцу накъостий, а Швеци веанехь, хӀокхунах подозрение хир йолуш. ТӀаккха кхин цхьа хаттар ду кхузахь Джамбулата, аьлла, шена шу конкуренташ ца хета аьлла. Да, и нийса ду, ас аьлла, конкуренташ ца хета аьлла. Джамбулат нийса лоьцу тӀехь, ас Джамбулате элира, шу суна конкуренташ дац, я хьо а вац, я Мансур вац. А ас и конкуренташ хӀунда бац, и ца элира Джамбулатас. Ас элира, хӀорш сайна конкуренташ бац, хӀунда аьлча тахана соьгахь долуш долчу хьолаца хӀорш соьца хӀумма къуьйсуш бац, я соьгара хӀумма дӀа а эцна, сан меттана дӀахӀитта гӀерташ бац. А хӀара хьал карча а керчина, хӀара хийца а делла, къоно политика хьолехь, вай къомо цхьа харжамаш а беш, цхьа нах билгалбохучу хенахь, со оцу юкъехь дакъалоцур долуш вац. Цундела суна хӀорш конкуренташ бац, хӀорш вовшашна бу конкуренташ, хӀорш суна бац. Ну, оцу аша цӀе яьккхина волчу накъостана цхьа хӀума эр ду ас цуьнга, цуьнан конкуренташ чӀогӀа серьёзный бу. ХӀара шен говрахь Ӏийнехьара, хӀара шен говрахь хир вара, дац, вайн юкъахь хир вара. ХӀара нехан говр хаийна тахана Удугов Молладис. Нехан динара хатталахь вуст волуш цхьа дай кица ду-кх вай, дац? Цундела конкуренташ хӀокхуьнан бу, уьш сан бац, на самом деле, яра а вац, я уьш а бац, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча со кхаьрца цхьа а хӀума къийса намеренно вац. ТӀаккха цул совнаха, оцу юкъахь юкъадогӀуш, Сайд-Ахьмада а элира иза, Доккин хьокъехь, хьо муха ву, хьан хьакъ ма вац, хьо цхьанна а стагана хӀумма ола ма вац хьо, ахь, хӀун яхьа дина, вай мостагӀчуьнца царна къамелаш дина ахь, переговораш йина ахь, Доккина ле а лийна, оцунах ваша а аьлла ахь, шича а аьлла ахь. Сайд-Ахьмад, хьо дешна стаг ма вуй хьо, ас хӀетахь юкъ ма деллинехь аьлла иза, билггал бакъ долуш, хьо дуьнен тӀехь иза лелийначунна леллачу массех хӀума ду со дохко ваьлла. ЧӀогӀа билггал даггара дохко ваьлла. Царах и цхьаъ ду хӀетахь. Ас оцуьнца къамел дарий, и дац ас дуьйцург. Оцу и иблис тола а толийтина, сайн багара оцу нахана хьалха иза далийтина дош дуй Доккин хьокъехь. И дара суна хӀокху даг чохь шад хила лаьтташ дара иза дац. Аса Дела шен дуьхьа со дохко ваьлла хиларе терра, айса и аларна, и аьллачунна нах сайна къинтӀера бехара ас, майданехь къинтӀера бехара ас уьш, хӀокху пхьоьханахь къинтӀера бехара ас уьш. ТӀаккха Ӏеламнаха Дала стаг дохко а ваьлла ша динчун, цо ша вас йина йолу стаг къинтӀера ваьккхича, тӀе Дала ша гечдо аьлла. Оцу Дала сайна гечдина аьлла хета суна. Тахана шу я Доккица бала болуш дац, я хӀокху гӀуллакхца бала болуш дац, хӀинца и хӀуманаш дуьйцуш берш оцу чохь. Кхин цхьаъ ду яздина, ахь Доккина ФСБшник ву аьлли, ФСБшник вац аьлли. Ас Доккина ФСБшник ву ца аьлла. ХӀунда ца аьлла? Докка ФСБшник вацара. Докка, наоборот, оцу структурашна противоположный агӀорхьара, кхин агӀо яра цо представлять еш ерг дац. Амма иза церан влияние кӀелахь вара ас аьлла. Вай хьалха дуьххьара и долалучу хенахь вай шеко яра, и церан влияние кӀелахь хилар. А тахана вайна, хӀетахь вай олучу хенахь, вай къамел дечу хенахь, цхьа а тайпана шеко а йоцуш, вайгахь тоьшалла дара, Докка а цара шайн урхалле кӀела а валийна, цуьнга шайна луъ-луъург дойтуш хилар. Билггал бакъдолуш аса интервью лучу хенахь Докка Удугов Мовладис юкъадаьккхина цхьа хӀума дара, Докка вийна дӀакхелхина аьлла. 2010-гӀа я 11-гӀа шо ду иза. ДӀакхелхина ву аьлла. И хӀун хан яра? И хан яра, гӀазкхаша Доккица переговораш еш бара, и Сири дӀавахийта. Умаров Ӏийса уже Сири дӀаваханера, цӀахь долу гӀазот дӀадаьлла аьлла цара дӀакхайкхинера, муджахӀидаш берш уьш Сири дӀакхойкхуш бара. Оцу хьолехь цара Доккица барт бан гӀерташ дӀахьош болх бара, и болх буйла вайна хаьара. А Удугов оцу хенахь цунна для конспирологии делахь, муха делахь, и велла аьлла, цо юкъакхоьссина ролик яра, и ролик Радио Свободе дӀакхаьчнера. Цара цу хьокъехь сайга дина долчу хаттаршна тӀе а тевжина, цу хаттаршна ас делла жоьпаш ду, ас боху, тахана а боху, Доккин гондахьа агенташ бара, сан дан тоьшалла а ду, и церан влияние кӀел вахана а вара, цунна сан дан тоьшалла а ду, амма Докка ша ФСБшник вацара. ФСБшник хила, КГБшник хила, ГРУшник хила, деша а деза, болх бан а деза, дуккха а хан еза оцу балхана. Александр Литвиненко, иза бывший ФСБшник вара, и дешна а вара, болх бина а вара. А Докка Умаров оцу агентураш юй, оцу ФСБ агентури, церан влияние кӀел вахана вара-кх иза. Цара и цуьнга ша дойтуш долу хӀумаш дайта а дайта. Иштта и цуьнан и барт бан гӀерташ лелаш а волуш, Докка дӀа а кхелхира. ТӀаккха кхин цхьа хӀума эр дара ас. ХӀинца Джамбулатара араяьккхина цхьа ролик ю бах, Асланас Дагестане хьокъехь ас дӀахьедар дира, ас уьш бахана къонахий, царах вай дозалла дан деза элира аьлла. Ас элира, ас муха элира, ас хӀунда элира иза. ХӀетахь ас оцу круглый столехь билгалдаьккхира иза, оцу Дагестан чу бахана болу къонахий, чу бахана болу нах а, Джамбулат, суна шу цу чу куй билла даханийла ца хаьара. Суна шу цу тӀом бан дахана ду моьттура. Соьга Шамалс аьлларг и дара, шаьш тӀом бан дахана а ду, Дагестан паргӀатъер йолуш ю, 7000 муджахӀид ша кечвина чу вохуьйтина ву аьлла. Шу Дагестан чу доьлхучу хенахь со цӀахь вацара, со отпускехь вара, за 5 лет первый раз отпуск эцнера ас август баттахь. Суна 9-го, 10-го бен со цӀа ца веара, Асланца телефон тоьхна, цӀа вола аьлла, и Дагестане и событеш хиллачул тӀаьхьа. ТӀаккха цӀа веача, со оцу буьйсанехь, со цӀа кхаьчча дийнахь, Джим Асланбекца цхьаьна вовшахкхийтира со, ас цуьнга хаьттира, хьуна хаьий хӀун ду аьлла. Цо шена ца хаьа, но тховса Шамил цӀахь хила везаш ву, вай шиъ Шамил волчу гӀойта аьлла. Тхойша оцу буьйсанна Шамил волчу а вахара, Шамилца вай хилла долу къамелехь, Шамилца ас шега дина долчу хаттарна, и хӀун ду аша Деникинца, юха тӀом баккха гӀерташ ма ду вай, тӀом баккха. О, ша экстремист ма вац, ша война не ради войны, иштта Дагестан тӀеман гӀаьттина ю, шаьш царна бина кечам бу, 7000 дагестанский муджахӀид ву шаьш хӀокху шина шарахь кечвина Сиржа-Эвлахь хӀокху чу хьаваийтина. ТӀаккха ас хаттар ди, и Горный лаьмнашца йолу агӀо хӀунда ю аша меттахъяьккхинарг аьлла. Цо элира иштта, Азербайджане дӀакхаччалца и хьалха горный часть паргӀат а яьккхина, цул тӀаьхьа бусалба пачхьалкхашкара чудогӀуш долу рицкъа, ницкъа, массо а хӀума иштта цул тӀаьхьа оцу Дагестан чохь, и Дагестан паргӀат яллалц тӀом дӀабахьа, тӀом бан лерина ду шаьш аьлла. Со билггал бакъ долуш, со цунах теша а тешара, ас и тахана лачкъийна а дац, ас сайн жайни тӀехь билгалдаьккхина а ду, и яздина, охьадиллина а ду. ТӀаккха цо тхан къамелехь аьлларг Асланбекига, соьга, массо а хӀума шайн долуш ду, шайн иштта цхьа цӀераш йолуш командираш беза шайн цигахь аьлла. Оха цуьнга дош делара, нагахь санна ахь дуьйцург иштта делахь, хӀара хӀинца сан и мероприятие 6 сентября дӀабахьа безаш, и вай дозуш доцу День независимости даздар хьокъехь, цига бан лерина болу белхан со председатель оргкомитета вара Аслан Сватен. И болх чекх ма беллинехь, со отставке а гӀур ву, со шуна тӀе дӀа а вогӀур ву аьлла, ас дош делара, Джим Асланбека а дош делара. Амма оццу хенахь тхан гӀазкхаша дӀахьош йолчу переговораш тӀехь тхан цхьа хӀума билгалделира, ас и юха билгалдоккхур ду, Асланний, Путинний цхьаьна вовшахкхетийта веза, церан встреча хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха уже Дагестанехь долу хьал дӀадерзо агӀо йийр ю вай аьлла. Вай тӀе ца лаьцнера цига чохь болу берши муджахӀидаш вайнаш бу аьлла. Вай цигахь билгалдаьккхинарг, цаьрга аьлларг добровольцаш бу, Нохчийчуьра Дагестане дӀабахана. Амма уьш политик яц, и оха договор ца дохийна, муьлхха а стаг а миччахь метте тӀамехь дакъа лаца йиш йолуш ву, и вай царна дагадаийтар, Сербехь, Югославехь тӀом болчу хенахь Москвара цара шайн центральный телевидение волани гул а беш, цига дӀаихийтина болу добровольцаш. И цунна вай масал далийра, однако НАТО-но Москва ракеташ ма ца туьйхира, аша цига добровольцаш бахийтина аьлла. Иштта оцу хьолехь и Ельцинний вай Путиний, Масхадовий встреча вовшах тухур ю аьлла, оцу хьокъанна вай бина барт бара гӀазкхашца, оцу гӀазкхийн региональный лидерш буй Кавказера, Суьйличуьра, Суьйли махкара, ГӀебартлой, Дагестан, Осети, цаьрга волани. ТӀаккха оцунна и хӀума хилли вай Нохчийчохь тӀемалой вовшах а кхетта, гулам бара дӀахьош. Иза оцу со офис йолчу меттехь бара иза паркехь. Цигахь Кадыров вара цига веана, Сулим Ямадаев валар. Цига вовшах бетташ болчу тӀемалошна хьалха аьлла ас, айса аьлларг, вай тахана Дагестан чохь гӀаттам болабалар, Россия сийна цӀигара ягарх вай делхар ду аьлла ца хета суна, я вай делха меттиг ю аьлла ца хета суна. ТӀаккха цига бахана болчу тӀемалошна вай ле дезаш дац, вай царах дозалла дан дезаш ду аьлла. И сан дешнаш ду. Амма уьш маца аьлла дуй, мичахь аьлла дуй. Иза Асланна а хаьара чӀогӀа дика, хӀинца цо и къамел хьаьнца дина ца хаьа суна. И цо хьаьнца дина бохуш юкъадаьккхина ца хаьа суна, Джамбулат, аша. Иза со оцу хӀуманна ас отказ дина дац цкъа а. Ас ма баххара, и сайн жайни тӀехь яздина, охьадиллина ду. Ну, ас кхин цхьа хӀума а эр ду. ИншаАллахӀ, Дала мукъалахь, аш хӀуъу яздахь, аш хӀуъу дийцахь, кхин а со шуна и жоьпаш луш, хӀокху юкъехь хӀара вай, хӀара кӀуркӀмани юй, кхидӀа хӀара со дӀахьур йолуш вац шуна. Аш, шу суна ле а мегар ду шуна, аш со емал а мегар ду шуна. ГӀазкхаша олуш ду-кх цхьа хӀума: чёрный пиар тоже пиар. Аш со пиарить веш вуй, ну, дӀадеш гӀуллакх. И суна новкъа хир дара, нагахь санна со тахана политический карьере араваьлла вахьара. Со политический карьере араваьлла вац. Со тахана хӀара вайн зуламана, вайн къомана тӀедеана долу хӀара зулам, хӀара бохам, хӀара дӀаберзий, хӀара дӀаберзий некъий. ТӀаккха хӀара дӀаберзабайта вайн къомана, оцу шен пачхьалкхана, маршонна йолу бакъо юй, оцу гӀароллехь, оцунна тӀехь лаьтташ ду, вай а ду, вайна юххехь лаьтташ болу накъостий бу. Вай хӀокху тӀера доха дан, вай хӀокху тӀера юхадаха, и АллахӀ ша воцург кхин стаг а вац. Маршонна новкъахь волчу стагца цхьаьнца а зулам дац, тӀом бац. Абу-Бакар, Аьрсби Абу-Бакар. Хьоьгахь сан телефон яра, хьоьгахь сан, муьлхха зӀенехь хьо зӀене вала йиш йолуш вара хьо. ХӀинца ахь хӀара вай цӀе а йоккхуш, цу чохь къамел дина дела боху ас хьоьга. Вай дийцинарг, вай аьлларг, муьлхха а стагца маслаӀат, барт, хӀокху маршонна новкъахь волчу стагций, вай пачхьалкхан низам тӀехь долчу хӀуманций, вай барт бу шуна, маслаӀат ду шуна. Цундела ахь хан яхка а ца оьшу хьуна, май бутт, апрель бутт вайн цунах цхьа а башхалла а яц хьуна. Нагахь санна, вай аьлларг хӀун ду, вай кхидӀа лелор дац аьлларг хӀун ду, вай аьлларг хӀокху вайна юкъахь болуш болчу цакхетамех тахана вир бӀаьрза а йина, Европехь хехкалуш болу нах буй, цхьана агӀор дӀаозош, вукху агӀор хьаозош, цхьаъ яздеш, ваза яздеш, хӀорш легитимный буй, хӀорш легитимный баций, вай кхин дитт догӀа дезий, вай кхин структура кхолла езий бохуш болчу нахаца вай кхин дийца хӀума дац аьлла вай. Дан а дац. Дан а дац. И дийгарца, Саралепов Лоьмица хӀокху пачхьалкхан новкъахь лаьтташ болу нах буй, хӀара пачхьалкх хила езаш бохуш болу нах буй, муьлххачу хенахь ахь аьллачу метте, со шуна тӀе а вогӀур ву шуна, вай диста а хир ду шуна, вай муьлхха а хӀума къастадан йиш йолуш ду шуна. Тахана хӀара Государственный комитет деоккупации аьлла вай билгалъяьккхина йолу структура, и пачхьалкх тахана коьрта меже хилар, цу тӀехь вай цхьанна а тайпана шеко яц, и муьлхха а эксперташка, муьлхха а экспертизехь вай билгалдаккха йиш йолуш ду, вай вовшахкхетча билгалдаккха йиш йолуш ду вай иза, вай тахана вешан низам тӀе а тевжина, къасто йиш йолуш хӀума ду. Цундела вайна юкъахь цхьа а тайпана дов дац, гамо яц, тӀом бац. Сан юха а кхин цкъа а дехар ду шуьга, Ӏаят хьоьга а ду, Жалавди хьоьга а ду. Тахана хӀокху арабевлла хӀокхунах цхьа шайна цхьа политика а еш, хӀокхунах цхьа политика болла, буза гӀерташ лелаш болчу нехан и хӀума дуй, и чекхдаккхийта вайга. Вайга, вай вовшахкхетта, вай цхьаьна охьа а хойшина, вай вовшийн дагадойлучохь, цхьа а тайпана вайна юкъахь дийца а, ала а хӀума доцуш, вайга цхьаьна хорш даккхалур долуш хӀума ду. Амма гӀуллакхе сатуьйсуш болчу нахе цхьа хӀума эр ду аса. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай пачхьалкх хир ю шуна, вай къам паргӀат дер ду шуна. Тахана хӀара вай хьалаьцна болу некъ, хӀара вай хӀокху новкъара юхадаха, вайга хӀара охьатасийта, хӀокху дуьнен тӀехь цхьа а ницкъ бац шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Вай хӀара гӀуллакх а, хӀара некъ а чекхбоккхур бу шуна. Вай хӀокху новкъахь чекх а довр ду шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Вайна тахана уггар доккхачу декъехь вайна хаа дезаш дерг, вайна кхета дезаш дерг, вай къоман йолуш йолу бакъо юй хӀара пачхьалкх хила, пачхьалкх кхоллийта. И ю. Оцунах вай шеко хила а ца еза, цу тӀехь вай шеко кхоллаяла а ца еза. ТӀаккха кхин цхьа хаттар ду, хӀинца тӀаьххьара хаттар. Ас хьакъастийначарах ду-кх хӀара. Исханов Хьусейна дина къамелах хӀун эр дара ахь, хьо реза вуй цо дина долчу къамелана аьлла. Исханов Хьусейнас дина долу къамелах, хӀинца и оцу юкъе далар цо майдане даккха дина къамел дац и, Рубатиний цунний юкъахь хилла къамел ду и. Амма тахана и майдане даьлла. Вайна и къамел хезна дукха хан яра, ялх-ворхӀ бутт хӀетте-ветте а бара и къамел хезна. Амма юкъа хӀинца даьккхира иза. ХӀинца майдане а делла, хӀинца оцунна гондахьа хӀара дерриге а эладитанаш дӀа а дуьйладелла-кх. И доладалар шен бахьана ду. И доладалар шен бахьана ду. Иза коьртачу декъехь оцу вай Швецехь дӀабаьхьна болу гулам буй, и ду иза. Коьртачу декъехь и ду. ХӀунда аьлча вай цхьана барт тӀе даьхкиний те, вай цхьана барт тӀе дахка гӀерташ дуй те аьлла, кхолладелла долчу хьоло массо а агӀорхьа тахана ЧГТРК меттах яьккхина Кадыров. ТӀаккха Лоьмин цӀарах заявленеш деш берш меттах бовла. Юха хӀокхуза Австрехь болу накъостий, цаьрца оцу Хьусайнина тӀе а бахана, муьлххачу хенахь шайн хӀума къасто йиш йолушехь, иза майдане а даьккхина, Хьусайнца дина долу къамел майдане даккха дина доцийла шайна хууш, и майдане а даьккхина, цара хӀокху юкъахьара питана айдина. Иза чӀогӀа вайна эшам болуш хӀума ду иза. ТӀаккха Хьусайн дӀаваьккхина депутат. Депутат волчуьра Хьусайн дӀаваккха я сан а бакъо яц, я Саралаьпов а бакъо яц. Хьусайн нохчийн къомо хаьржина ву, и Саралаьпов санна. Цу шинна юкъахь йолу башхалла хӀун ю? Саралаьпов балха веана ву, вогӀучу хенахь дуй, тӀом дӀа а даьлла, гӀазкхашца дерг хьалха тӀаьхьа а даьлла аьлла, шен болх бан, некъ бан, шен гӀуллакхана, шен оцу гӀуллакхана парламенте веана. А Хьусайн хӀокху маршонан новкъахь къахьегна стаг ву. Ас тахана а боху, Хьусайн хӀокху вай маршонан новкъана ямарт хир ву аьлла, со ца теша, суна и цкъа а цкъа дага а ца деана. Амма оцу Хьусайнца мел дуьйцуш дерг ас къобалдой я ца дой? Ца до. Хьусайнца правительство цӀарах деш дац ша деш долу къамел. Ша стримехь велахь, ша частный къамел деш, иза цуьнан личный мнение ю. Хьусайн депутат парламента ву. Иза тахана пачхьалкхан низам тӀехь лаьтташ ву. Амма цуьнан кхетам, цуьнан ойла, цо дуьйцург, и цуьнан шен ойланаш ю уьш. Вай политикехь тахана йогӀуш яц и ойланаш, ма-дарра аьлча. ХӀунда аьлча вай коьртачу декъехь, вай тахана билгалдаьккхинарг, вай билгал даккха дезаш дерг хӀун ду? ХӀара вайна тӀебеана долу зулам, вайна тӀебеана болу сингаттам, хӀара хӀунда беара вайна тӀе? Хьалхарчу декъехь вай оцу тӀе, оцунна хаттарна жоп дала дезаш ду вай. ХӀара муха беара вайна тӀе? Дера беара вай къам шина декъе декъа а декъна. Традиционный ислам аьлла, Кадыров оцу агӀорхьа дӀахӀоттийра гӀазкхаша. Чистый ислам аьлла, Удугов Мовладий, цуьнан воккхаволуш Умаров Ӏийсай. Оцу агӀор уьш дӀахӀиттийра цара. ТӀаккха оцу тӀехь кегош, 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 дардеш, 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 вай вовшийн гам дина, вовшийн гича ца мегачу хьол тӀе дехара. Селхана цхьана мостагӀашна дуьхьал лаьттина болу вежарий царах мостагӀий бира. Оцу идеологино, иза ФСБ болх бара вайна юкъахь бинарг. Иза вай нахаца вайна юкъе даржа дайтара цара, а хозяин, оцу шинна направление хозяин Москвахь Ӏаш вара, Лубянкехь вара. Цхьа а тайпана шеко йоцуш. Вайна тӀера хӀара бала дӀаайбала, вайна тахана Дала толам бала, вай цхьаъ бен некъ бац. И некъ муьлхарг бу? И некъ вай цхьаъ хилар бу. Тахана нагахь санна, хӀорш ваххабисташ буй, хӀорш тӀарикъатисташ буй бохуш, вай и бекъамаш а беш, вай хӀокху ваьш гӀазкхашна вайна юкъадоьллина долчу оцу питана тӀехь вай дазахь а, вай паргӀатонга а кхочур дац, вешан коьрта Ӏалашонга а кхочур дац. Цундела оцу хӀуманна тӀера вай юхадовла дезаш ду. Оцу хӀуманна тӀера вай юхадохун берш Ӏеламнах бу. Цкъа хьалха и Ӏеламнахана юкъахь вайна цхьа маслаӀат карадахь, и цхьа маслаӀате дерзахь, тӀаккха адамашна юкъахь цаьрга даржа лур ду, и цара даржа а дийр ду иза. И ши идеологи хӀинца вайна хаьа-кх, туркойн мохк делахь, къаьсттина хӀинца Англи хьаэр ду вай, кхузахь перскан дийнахь, рузбан дийнахь, рузбане воьду хьо. Цу чохь дукхе-дукха чӀогӀа религиозный теченешкахь тӀехь бозуш нах бу-кх цигахь. Оцу нах цхьаьний рузба а до цара, царна юкъахь гамо а яц, вас а яц, цатам а бац. Цхьаберш и рузбан, и жумӀа ламаз дина бовлле арабовду цу чуьра, вуьш а кхидӀа шайн Ӏамал а еш оцу чохь Ӏаш бу. Амма царна юкъахь цхьанна тайпана гамо а яц, мостагӀалла а дац. Тахана вай махкахь а хӀара шиъ-кхоъ течение ю, вайна лаахь а, ца лаахь а. Иза хилла даьлла хӀума ду иза, дац? Накъшбанди къадари, накъшбанди тӀарикъат, къадари тӀарикъат, хӀинца Ӏабдул-ВахӀаб мазхӀабехь бу бохуш арабевлла лелаш болу нах а, уьш болуш бу, уьш вай бахархой бу. Вай цхьана махкахь Ӏен дезаш ду, вай пачхьалкх кхолла езаш ду. И вешан мохк а оцу, тахана цӀахь и къам, и мохк олалле кӀел а баьхьна, и къам Ӏазапе лаьтта лелаш болчу оцу гӀазкхий, церан хьадалчий карара, и мохк карара баккха безаш бу вай, и къам паргӀатдаккха дезаш ду вай. ТӀаккха цундела вай тахана цхьаъ хилчий бен, Дала вай агӀор лоцур яц. Вай цхьаъ хила дезаш ду. Вай цхьаьна Ӏен дезаш ду вай, цхьаьна даха дезаш ду вай, цхьаьна пачхьалкх кхолла дезаш вай. ХӀора шен-шен оцу бусалба дин долчу хӀуманна, динца долчу хӀуманна тӀехь Делан юкъаметтиг а стаг ша шен билгалъяьккхинарг дӀакхехьа езаш ю. Иза нуьцкъалха вайга цхьанна а цхьанний тӀера юха а ваккхалур вац, цхьанна а хӀуманна тӀе а верзалур вац. Оцунах вай кхетам хилчахьана, хӀунда аьлча Къуръан чохь Дала билгалдаьккхина ду иза. Ша ву шуна нисвен верг, галваьккхина верг. Ша нисвинарг шуьга галваккхалур вац шуна, ша галваьккхинарг шуьга нислур вац шуна. Оцо кхачош ду вайна тӀехь долу хӀума дуй таханлерчу дийнахь. ХӀораммо а ша динчунна, лелинчунна Далла хьалха жоп лур ду. А хӀокху дуьнен тӀехь лелаш долчу хӀуманна, хӀокху дуьнен тӀехь долчу хьоланна вай цхьаъ хила дезаш ду, хӀунда аьлча вай мостагӀа цхьаъ ву. Цундела оцу хьокъехь тахана вай доькъуш болу нах буй, ваххабисташ буй, тӀарикъатисташ буй, суфисташ буй, вай оцу нехан эшарца дац, и вай политика а яц, и вай политика хир а яц. Оцу тӀехь вай политика лехь а, вай кхане а хир яц. Цундела тахана вай оцу круглый столехь, оцу горга столехь хилла болчу сацам тӀе а тевжина, вай бан леррина дуккха а хийцамаш бу, иншааллахӀ, структурашкахь. Коьртачу декъехь вай билгалъяьккхина, хьалххе хӀара вай Ӏедал, хӀара вай кабинет министров билгалйоккхучу хенахь дуьйна дӀа билгалъяьккхина Государственный комитет по религии и шариатскому праву, и структура ю. И структура кхоллар бахьана хӀун ду? ХӀунда аьлча оцу муфтияташца, оцу муфтияташа вайна лелийнарг, вайна хьалха латтийна долу хӀума, и вайна чӀогӀа дика дагадогӀу, вайна довзуш ду иза. ТӀаккха оцу муфтиятийн истори а вайна йовзуш ю. И муфтиш, и муфтияташа вай масийтта бӀе шо хьалха оцу Кавказехь тӀемаш буьйлабелча, бусалба нах шайн олалле кӀел балу Россия импери йолаелча, хӀетахь Екатеринас юкъадаьккхина ю и муфтият. Оцу бусалба нахана тӀехь урхалла дан аьтто хилийта. Иза гӀазкхийн структура ю. Церан охранка ю, оцу церан дуьйна дӀа. Юха Ӏедал кеп хийцаяларх, оцу структурин тӀе йолуш бо, церан болуш болу тӀеӀаткъам хийцабелла бац. Цара шайн куьйга кӀелара уьш болийтина а бац. Цундела вай мохк паргӀатбаьлча, вай махкахь муфтият хир яц, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Хила езаш а яц. ХӀунда аьлча бусалба динца связанный дац муфтият ву тахана дӀахьош. Муфтият чохь хӀора заман чохь цу чохь агентура ю. Российский агентура ю цу чохь, кхечу пачхьалкхийн спецслужбийн агентура ю цу чохь, хилла а ю, и вай мел латта ю, хир а ю. Амма пачхьалкхехь оцу религиозный вопросашна цхьа регулировать дан, уьш нисдан дӀакхехьа, ва тем более вай многоконфессиональный пачхьалкх ю вай. Вай махкахь шиъ-кхоъ дин ду лелош. Керста дин ду, иудейш бу, тӀаккха бусалба нах бу. Цундела вайна пачхьалкхан цӀарах цхьа структура хила езаш ю. Оцу пачхьалкхан структура цӀарах йолу структура, пачхьалкхан цӀарах йолу структура, иза Государственный комитет по религии и шариатскому праву ю. Цу юкъехь болу нах буй, уьш бу тахана, вай нахана юкъехь тахана долуш долу хӀара декъадаларш дуй, хӀара дӀадаккха дезаш берш уьш бу, маьждигашкахь къахьега дезаш берш уьш бу, маьждигашна дола дан дезаш берш уьш бу, къадерш, къеди билгалбаха безаш берш, имамаш билгалбаха безаш берш, оцу имамаша, къедиша, оцу имамаша маьждигашкахь беш болу балхана Ӏуналла дан дезаш ерг и комитет ю. Цундела вай хӀинца оцу горга стол дӀаяьллачул тӀаьхьа вай вежаршца къамел дина, вай цхьа и структура денйийр йолуш, и структура массо а агӀорхьа кхетам болуш болу нах юкъа а оьзна, цкъа цаьрга шайна юкъехь, шайлахь цхьа маслаӀат карадайтина, цхьана барт тӀе а бахкийтина и нах. ТӀаккха цара иза вай юкъаралле даржор долуш, юкъаралле кхачор долуш. Оцу тӀехь бан леррина болх бу вай, Дала мукъалахь. Иза вайна чӀогӀа пайдехь хир ду аьлла тешна а ду вай. Делан гӀоьнца тахана хӀокху вайн иблисо, шайтӀанаша, вай мостагӀашна, хӀара вай бусалба нахана юкъе тесна долу питана дуй, и вайга дӀадаккхалур ду аьлла тешна а ду вай, и дӀадаккха деза аьлла тешна а ду вай. Вай юха а боху, коьрта маьрша волу стаг вуй, коьрта мукъа волу стаг. Тахана вай къуьйсуш дерг дарж ца хилча, вай къуьйсуш дерг рицкъа ца хилча, вай таханлерчу дийнахь вайгахь цхьаьнггехь а хӀара вешан къоман бакъойий, хӀара гӀуллакх дӀакхехьа лаамий бен кхин вайгахь хӀума а ца хилча, вай цхьана хӀуманна тӀе а дерзийти, вай цхьаьний дӀадахийта. ТӀеверзарг тӀеверзар воккху балхана, тӀе ца верзарг юьстах лаьттар воккху балхана. Амма вай я цхьа чӀагӀо ю шуна. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, хӀара гӀуллакх вай тесна а дуьтур дац шуна. Вай вешан махка цӀа а доьрзур ду шуна. Вай вешан мохк паргӀат а бер бу шуна. И вай мохк тахана, вай хӀокху меттехь аренца хьалакхуьуш, деллахь ма Дала цхьа вай къинхетам бина, ма дукха специалисташ бу вай, лоьраш бу вай, инженераш бу вай. Массо а тахана хӀокху дуьнен тӀехь йолуш йолчу специальности, и специальность Ӏама а еш, хьалакхуьуш кегийрхой бу вай. ТӀаккха и вай мохк, хӀара Швейцари юй, хӀара Швейцари санна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, 10 шо далале, И вай лаьмнашца бохку Ӏуьллуш болу вай мохк а, вай ден бийр бу, и хаза бийр бу. И дан вай аьтту а бу, и дан вай ницкъ а кхочур бу, иншааллахӀ. Тахана вай цӀахь болчу нахе, тахана оцу Ӏазап кӀелахь Ӏаш болчу нахе ала цхьа хӀума ду вай. Тахана оцу цӀахь долчу йовсаршна чӀогӀа тӀом оьшу. Вай тӀом баккхийта а лаьа цунна, вайца тӀом бина, хӀуъу дина, оцу тӀамций бен церан шайна кхане ца го. Бусалба нах байарций, бусалба нах хьийзабарций бен царна кхин шайн кхане ца го. А вайна кхечу агӀор го иза. Дала мукъалахь, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай вешан къам тӀам юкъе а озадойтур дац шуна, кхин лаза а дойтур дац шуна. ХӀокху хӀуманна шен цхьа зама ю, и зама герга а кхаьчна шуна. Вай паргӀатдойр ду шуна, вай цӀахь вай къоман шен Ӏедал харжа аьтту хир бу шуна. Цара хаьржина Ӏедал оцу къоман муьтӀахь хир ду шуна. ТӀаккха оцу тӀехь лело дезаш дерг, оцу тӀе кхаччалц долчу ханна, тахана хӀара вайгахь долуш долу хьал доза а дойш, оцу къоман бакъо, шайн бакъо церан билгалъяккха, шайн хьакъ дӀакхача, дӀаэца, церан аьтту боллалц, церан аьтту баллалц йолчу заманна, хӀара вай оцу къоман цӀарах вай хьабахьаш болу хӀокху пачхьалкхан мукъ буй, хӀара вай ларбийр бу шуна, оцу ДегӀастан чу дӀа а кхачор бу шуна, цигахь оцу вай наха хаьржина долчу Ӏедале хӀара дӀа а дерзор ду шуна. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай барт цхьаъ бойла. Дала вай рицкъаш цӀа а дерзадойла, везан Дела. Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа а дойла, бусалбачу нахана а, нохчийн къомана а пайдехь а дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.